Mmawa wabwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Yvonne Tamanda Phoya, koma poyamba nayi mitu yake. Lero ndi tsiku lomaliza la msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress. Padakali pano maudindo akuluakulu onse asankhidwa kale. Mtsogoleri wa dziko lino, President Chakwera, watuma wachiwiri wawo Dr. Michael Usi kuti akawayimirire kumwambo olumbiritsa mtsogoleri wa dziko la Rwanda Paul Kagame. Ndipo banki yayikulu pa dziko lonse yavomereza zopereka ndalama zoposa 122 billion zoti boma la Malawi lipitirize gawo lachiwiri lokhazikitsa ntchito zofalitsa mauthenga kudzera m'njira ya makono ya digital. Takulandirani tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Tikuyamba ndi nkhani yoti msonkhano waukulu omwe chipani cha Malawi Congress akuchititsa utha lero. Ndipo pa mpando yemwe akuyendetsa msonkhano waukulu wa chipanichi, Akhezi Msukwa anena izi bungwe lomwe likuyendetsa chisankhochi litalengeza zotsatira za gawo loyamba la chisankhochi. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri. Usiku wa lachinayi unali wautali ndi olemetsa kwa nthumwi za chipani cha Malawi Congress MCP, oyang'anira komanso mamembala a chipanichi omwe amadikira mwachidwi kuti asankhe adindo a chipanichi. Malingana ndi wapampando wa komiti yomwe ikuyendetsa msonkhanowu, Akhezi Msukwa, msonkhanowu ayamba uyimitsa kuti alole anthuwa akapume. Poyankhapo ngati msonkhanowu uthe pa nthawi yake, Msukwa ati agundana mitu kulikulu la chipanichi kuti aone ngati angaonjezere nthawi yochitira msonkhanowu. Ndikufuna ndena kuti convention panopo ndikuti tatuma anthu athu kuti akapita akapume, tibweranso 8 o'clock mawa. Nkutheka kuti mwina mawa tizamaliza madzulo, ndi kuti tikamaliza tizangowauza anthu athu kuti agone tutazaende nthawi yabwino nkucha. Koma ndithu zonsezi tipanga zikutha ndithu, because National Executive Committee ndi bodi yayikulu kwambiri, siyofunika kungowapasa anthu kungopereka. Ene ake chipani akunena kuti tisankhe anthu, ndipo mwaona amene akusankhira. Yemwe wangosankhidwa kumene ngati mneneri mchipanichi Jesse Kabwira wati ndi wodzipereka poonetsetsa kuti chipanichi chikuyenda bwino komanso chikuyenda limodzi ndi masomphenya chitukuko a Malawi 2063. Chipanichi chimene chili mboma kutanthauza kuti zonse zimene tikupanga chikombole chake tikuyendera MIP 1 Malawi 2063. Mutati muone pano ifeyo tikutha kuluzanitsa chipani chili mparliament ndi chipani chimene chili kunja. 2063 imene ili policy imene tikuyendera, mukhala mukuona kuti ndi imene tikugwiritsa ntchito right from our party. Ndiye tufuna kuti muone imene tikuti policy based governance, kuyendetsa dziko motengera ndi malamulo amene munadutsitsa. Ndikumaonetsetsa kuti mukudziwa kuti anu aka malamulo amenewa ndi amalawi amene ali kumudzi. Ndiye ndi zimene tifuna tidzionetsa apapa. Mudzitha kuona ndithu kuti pira yakuti Achakwera akupanga MIP 1 motere, unduna wakuti ukupanga zoterezi. Msonkhanowu upitilira loweruka mmawa, ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kudzakhala nawo pa msonkhanowu. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Padakali pano, Catherine Kotani Hara, omwe ndi spika wa nyumba ya malamulo, awasankha kukhala wachiwiri woyamba kwa president wa chipanichi. Mthumwi ku msonkhanowu zasankhanso Richard Chimwendo Banda kukhala mlembi wamkulu wa chipani cha MCP. Mthumwi zasankhanso akuluakulu ena m'maudindo osiyanasiyana mchipanichi. Maiso Chikhadzula wadza ndi zambiri mulipotiri. Kuyambira lachinayi madzulo, nthumwi zomwe zili ku msonkhano wa chipani cha MCP wa chaka chino ku Lilongwe zakhala zoponya voti kusankha atsogoleri maudindo osiyanasiyana akulu mchipanichi. Mwa maudindo mwanapikisana kwambiri nkuphatikizapo udindo wachiwiri woyamba kwa president wa chipanichi, mlembi wamkulu wa chipani, mkulu ofalitsa nkhani mchipani, mkulu ona zokopa anthu mchipani, komanso udindo wamkulu ona za malamulo mchipanichi mwa maudindo ena. Poyankhula atalengeza za anthu ena omwe amaonetsera apambana pa chisankhochi, Catherine Kotani Hara omwe apambana pa udindo wachiwiri woyamba kwa president adagwira ntchito limodzi ndi mamembala osiyanasiyana a chipanichi ngati njira imodzi yolimbitsa chipanichi pokonzekera chisankho cha 2025.
a Gordon Hala omwe ndi spikala wa nyumba ya malamulo anapikisana kwambiri pa chisankhochi ndi injiniya Vitumbiko Mumba. Koma koyamba ndithokoze Mulungu chifukwa nkhondo isinali yapafupi, koma Mulungu ndamene wandithandiza. Ndathokozeso president jathu chifukwa cha support, komanso mamemba a Malawi Congress Party madelegate onse chifukwa cha chikondi chimene andionetsa pokandika ine pa mpando umene wa first deputy president wa chipani. Mulungu yekha ndamene akathandize kwathokoza anthu amene chifukwa cha support imene andipatsa. Ntchito imeneyi tikangomaliza zisankhozi ndi a secretary general athu a nyuwani tikuyena kuti tikhale pansi kuti malo mmene ma structures athu sanakwane ndi chimene chikhale priority yathu. Tifuna ma structures achipani malo mmene ma structures sanakwane chifukwa ife tikukonzekera 2025 ife tikudzoti 2025 tiwinanso. Mawu ake mwango musankha kumene pa udindo wa mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda omwe ali mkulu wa chinyamata mchipanichi ati nthawi yakwana yogwira ntchito limodzi ndi onse omwe anapikisana pa chisankhochi pofuna kulimbikitsa chipani cha MCP. Chinali chisankho chovuta koma chosawawa kwambiri chifukwa tinali ngati kupikisana pa banja muja timanenera kuti nkhondo apa chiweniweni. Nkhani imeneyi kunangofunika kuti akhalepo mmodzi wowina ndi amika Ambuye kumwamba kuti ndapambana, ndi ayamikanso madelegates pondisankha kuti ndikhale mtsogoleri kumbali imeneyi. Komanso ndifuna ndiwapemphe azanga onse amene apikisana nawo kuti abwere tigwire ntchito limodzi ngati ana banja limodzi, ntchito zambiri, ntchito za sukulu. Udindowu ungotithandizira kutakasa kale anthu amene alipo kale amene amangofunika kuwalimbikitsa kuwapatsa chowathandizira kuti chikhale chipani champhamvu. Pa msonkhanowu nthumwi zikuyembekeza kusankhanso maudindo ena akuluakulu mchipanichi. President wa dziko lino yemwenso ndi president wa chipani cha MCP Dr. Lazarus Magatha Chakwera wakhala nawo pa msonkhanowu kutsatira zonse zochitika. Msonkhano waukulu omwe udayambika pa 8 August utha loweruka pa 10 August 2024. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watuma wachiwiri wawo Dr. Michael Usi kuti akawayimirire pa mwambo olumbiritsa mtsogoleri wa dzimwe wasankhidwa mdziko la Rwanda Paul Kagame. Mwambowu uchitika mawa pa 11 August mu mzinda wa Kigali mdzikolo. Mwazina ulendowu ulimbikitsa ubale omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Malingana ndi chikalata chochokera ku nduna omwe umaona ubale wa dziko lino ndi mayiko ena, Dr. Usi anyamuka kudzera ku bwalo la ndege la Kamuzu ndipo abwera lolemba pa 12 August nthawi ya 10 minutes to 1 kudzera pa bwalo lomwelo. Banki yaikulu ya World Bank yavomereza zopereka ndalama zoposa 122 billion kwacha zoti boma la Malawi lipitirize gawo lachiwiri yokhazikitsa komanso kupitiriza ntchito yofalitsa uthenga kudzera m'njira zamakono za Digital Malawi Project. Mlembi wamkulu wa unduna wofalitsa nkhani ndi luso la makono Baldwin Chiyamwaka ndiye wafotokoza za nkhaniyi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre. Padakali pano Achiyamwaka ati boma ndilokhutitsidwa ndi momwe gawo loyamba la ntchitoyi layendera, zomwe ndizogwirizana ndi masomphenya a President Dr. Lazarus Chakwera komanso ndondomeko ya chitukuko ya Malawi 2063. Achiyamwaka akulongosola. Zili ntanthauzo lalikulu. Number 1 kutanthauza kuti ndalama zimene tidalandira zoyambazo zagwira ntchito yabwino. Mwachitsanzo ndikhoza kuwuzani kuti timenera kudikirira miyezi 18 khumi ndi mphambu zisanu ndi zitatu pachichewa kuti program inayo iyambe, koma a World Bank anachita kutiuza, adayitana nduna zofalitsa nkhani honorable olemekezeka Moses Kunkuyu kupita mpaka na ku Washington ku US kumene kuja nkukakambirana nawo nkwachita press kuti ayi program yayenda bwino. Atabwera anamuuza mtsogoleri wa dziko lino kumfotokozera, nenso anatilimbikitsa kwambiri kuti ayi tayesetsani kuti zimene zitheke, ifenso kundunako tidayesetsa kwambiri. Chomwe ndikutanthauza nchonena kuti programu imene timayembekezerayi yayambanso msanga yachiwiriyo pamene inayi ikutha Oktoba, inayi yatani
yayamba kale kutanthauza kuti tachita bwino. Inde mwina sitinathe kuwafotokozera bwino kwambiri anthu koma aliponso ambiri amene akudyerera zipatso za programu imeneyi. Nkhani ndiye kuti Malawi aliyense apezeke kuti alinako kuthekera kumapanga zinthu pa foni yake. Akhale ana a skulu akhale nako kuthekera nawonso komataka asamachite kupita kutali kuchoka pa university kapena pa college malo ophunzirira pa technical college kapena pa secondary school kuti akapeze akalumikizane ndi anzawo kapena akalumikizane ndi zipangizo zofunika pophunzira. Koma pamalo omwewo ngakhale kuma hostel kumalo amene amagona athe nthawi iliyonse imene afuna kupita kulowa pa makina a intaneti athe kupitapo ndi kuma. Amenewo ndi a Baldwin Chiyamwaka, mlembi wamkulu wa mundu na ufalitsa nkhani ndi luso la makono. Ndipo mkulu wa projekti Achimwemwe Matemba anayankhula motere. Ande boma itachiona kuti Digital Malawi Foundations project ndithu yapita patali ya khazikitsa ndondomeko zoti zikhoza kupanga kuti pindulira ife ngati Malawi mchitukuko chosiyanasiyana, chitukuko cha internet linaona kuti nzeru kuti lipitilize munjira imene ya Digital Malawi Acceleration Project. Ndiye mwina poyamba ndingofotokoza pang'ono kuti Digital Malawi Foundations imatani. So mwachitsanzo pali ndondomeko kapena tingati drama zimene zinapita kwa mabungwe osiyanasiyana amene ali kalikiliki kuti thandiza dziko lathu pothandiza anthu athuwa kuti atukuke munjira ya digitalization kapena internet. Mabungwewa ndingati MACRA ndi mabungwe ena. So ndondomeko imene ikupitirirabe panopa kuti mabungwe ngati MACRA athe kupeza chithandizo chosiyanasiyana mu ndondomeko yatsopanoyi. Posachedwa apa mundiganiza munamva kuti boma linakhazikitsa lamulo latsopano limene mu Chingereza amati Data Protection Act. So Data Protection Act ilinganiza ndi MACRA. Ndi chimene chingati chitsanzo chimodzi mwa njira zimene project yathu yatsopano ya acceleration igwire ntchito zimene igwire kuti kumakrako kuyenera admin ndithu kupitirira kupita chithandizo chosiyanasiyana mwa chitsanzo chifukwa cha nkhani imene ya data protection imene kuti pindulira ife a Malawi poyika ndondomeko cholinga choti anthu amene timagwiritsa ntchito makina internet tithe kupeza chitetezo chifukwa pa internet imene mukuziwira pali anthu osiyanasiyana amene amafuna kuti atipange zinthu za upandu ngati ife anthu ogwiritsa ntchito internet. Pachifukwa ichi pamene boma linakhazikitsa lamulo limene lili kuMACRA ndipo project yathu yatsopano ipitiriza kupanga support anthu ngati amenewo. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lalangiza makampani ndi mabungwe osiyanasiyana mdziko muno kuti adzigwiritsa ntchito luso latsopano lofalitsira mauthenga pothandiza dziko lino kuti likhale lodzidalira pachuma. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA Athokozani Chembe ndiye wanena izi ku Mzuzu pamene bungwe linachititsa mkumano ndi adindo osiyanasiyana. Jackson Sichali wadza ndi ripotili. Ndicho linga chopititsa patsogolo luso la makono lofalitsira uthenga pakati pa anthu. Bungwe la MACRA layika ndondomeko zapadera zomwe zithandize kuti anthu athe kugwiritsa ntchito intaneti mosavuta. Poyankhula pamwambo omwe bungweli linakonzera adindo osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA Athokozani Chembe anati Malawi ngati dziko likufunika kukhala ndi ndondomeko zoyenera zogwiritsira ntchito maka kudzera makina a intaneti zomwe zitha kuthandiza pa ntchito za malonda. Achimbe anakambapo nkhani yogulitsa zinthu kudzera pa makina a intaneti zomwe anati zikugwirizana kwathunthu ndi mfundo ya Malawi 2063 pa chitukuko. Kwapanopo kuonetsetsa mayiko ambiri amene akuchita bwino sikuti ndi okhawo amene ali ndi migodi kapena ali ndi zinthu zina zake. Ambiri amene akupita patsogolo akuyuza imene akupanga digital transformation ICT yomweyo kupangira zinthu zawo ziphweke kuzindikira kuti mavuto ndi zinthu zina zimene zinaonekera kwambiri nthawi ya COVID-19 zimene natsimikiza kuti COVID-19 mukhoza kundivomereza kunena kuti inafika pa Japona kuti dziko lonse zinthu zoti enafe tibadwire sinazionepo kupezeka kuti dziko lonse zinthu zinatsekedwa pena paliponse not just kuno Malawi kwa mayiko akunja koma kuonetsetsa mayiko anzathu amene anapanga digital transform ali patsogolo zinthu ngati ntchito sizinasiye kugwiridwa ntchito ana kusukulu sanasiye.
membala wa komiti yoona zofalitsa mauthenga ku nyumba ya malamulo a Susan Dosi anayamikira bungwe la MACRA poyitanitsa magulu okhudzidwa ndi cholinga choti amve mavuto awo komanso athandize kupeza njira zomwe zitha kuthandiza kupititsa patsogolo luso la makono lofalitsira uthenga. Kumano uno ndofunikira kwambiri monga mwakhala mukumva pakati apa takakumana ndi mabungwe osiyana-siyana kumafunsa makamaka nkhani ya access to information kuti ikuyenda bwanji kwati kukhulupirira kuti anthu akakhala kuti akuzindikira kumva zimene zikuchitika ku mabungwe ndiye kuti amakhala odziwa kuti apange motani. Nde ndathokoza MACRA kunena kuti anakonza mikumano mkati imeneyi ku Blantyre ku Lilongwe komanso kuno kuti afotokozere anthu zimene akuchita komanso anthu athe kukhala ndi nthawi yofunsa mafunso kuwafunsa kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. Ndi mkumano wabwino kwambiri ndipo tikupempha kuti atapitiriza mwinanso kutsogolo kuno kuti anthu azitha kudziwa kumalawi kuno. Pakali pano bungwe la MACRA lati likukhazikitsa lamulo latsopano lomwe lithe kuthandiza kuteteza anthu omwe akugwiritsa ntchito makina a intaneti powatetezera kwa anthu akuba ndi upandu kudzera pa makina awa. Jackson Sichali, MBC Mzuzu. Ofesi ya mkulu woyang'anira za adindo omwe akuyenera kuwulula chuma chawo ya ODPOD ikuyembekezeka kulengeza mayina a adindo omwe sadawululebe chuma chawo chomwe ali nacho kufikira lero. Mkulu wa ofesi iyi Michael Chiusiwa wanena izi pa maphunziro a wanthu omwe adzigwira ntchito yakalembera wa chuma cha adindo m'maofesi osiyanasiyana. Nyumba ya malamulo idakhazikitsa ofesi ya ODPOD ngati njira imodzi yochepetsa katangale poyika zinthu poyera makamaka chuma chomwe adindo ali nawo. Zambiri mulipotili la Trust Office. Ofesi yoyang'anira za adindo omwe akuyenera kuwulula chuma chawo idakhazikitsidwa zaka 10 zapitazo ngati njira imodzi yothana ndi katangale kudzera mukuyika zinthu poyera makamaka chuma cha adindo. Mkulu wa ofesi Michael Chiusiwa wauza MBC kuti ofesi yawo yalandira zikalata za mndandanda wa chuma cha anthu pafupifupi 70 mwa 100 aliwonse. Achiusiwa ati ofesi yawo ikufuna adindo onse ayike chuma chawo poyera. Ichi nchifukwa chake akufuna kulengeza mayina a omwe salionese chidwi chowulula chuma chawo. Mudzaona anthu adzakhala ndi chidwi choti azigwira nawo ntchito yabwino pochera akudziwa kuti zotsatira zake sikuti zola mphumwa mwa munthu ayi. Adzakhalanso ndi chidwi mwina choti mwina azipereka msonkho mosanyenyereka. Ndipo pa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zolemba ntchito adindo a mboma Joyce Chisulo wati kuphunzitsa anthu 228 omwe agwira ntchito yakalembera wa chuma m'maofesimu kuthandizira kuti adindo ambiri awulule chuma chawo. Anthu ena amati sakupanga declare kapena kuti sakuwula ifoti samadziwa kuti awulula bwanji awulula chiti woyenera kuwulayo ndi ndani. Ndipo waphunzitsa amene abwerawa mmodzimmodzi kuchokera malo ogwira ntchito zithandizira kuti akapita akawuza azinzawo bwinobwino adzikathandizanso kulimbikitsa kuti tiyeni tipangeni tiwulule katundu amene tinayo bwino wake ndi. Bungwe la UNDP mogwirizana ndi boma ndi lomwe lathandizira kuti anthu 228 omwe akuyimira maofesi 216 a boma alandire maphunziro amomwe angalimbikitsire ena kuti azilengeza chuma chawo. Trust Office, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Lero ndi tsiku lomaliza la msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress. Padakali pano maudindo akuluakulu asankhidwa kale. Mtsogoleri wa dziko lino President Chakwera watuma wachiwiri wawo Dr. Michael Usi kuti akawayimirire kumwambo wolumbiritsa mtsogoleri wa dziko la Rwanda Paul Kagame. Ndipo banki yayikulu pa dziko lonse yavomereza zopereka ndalama zoposa 122 biliyoni kwacha zoti boma la Malawi lipitirizire gawo lachiwiri lokhazikitsa ntchito yofalitsa mauthenga kudzera mnjira ya makono ya digital. Takulandiraniso mnkhani zathu mmawa uno. Tikupitiriza ndi nkhani yoti msonkhano wa anthu ogwira ntchito za zomangamanga wa masiku atatu watha ku Mangochi ndi mfundo zoti akuluakulu omwe amagwira ntchitoyi ayambe kutsata njira zamakono zakamangidwe, akhale ndi mlingo wawo woyenera okhudzana ndi kamangidwe ka zinthu komanso adzigwiritsa ntchito zipangizo zopangidwa m'Malawi muno. Mkulu wa bungwe la National Construction Industry Council
a engineer Gerard Khonje ati bungwe lawo lichilimika pofuna kuona kuti mfundozi zikutsatidwa. Miriam Kaliza wadza ndi zambiri. Bungwe loona za zomangamanga m'Malawi muno la National Construction Industry Council linapangitsa msonkhano omwe unabweretsa pamodzi akuluakulu omwe amagwira ntchito za zomangamanga ndi ena okhudzidwa kuti akambirane za ena mwa mavuto amene ntchitoyi ikukumana nawo m'dziko muno, komanso kuti zolinga zawo zifanane ndi zolinga za ndondomeko ya chitukuko ya boma ya Malawi 2063. Msonkhanowu unakambirana mfundo zina zikuluzikulu zokhudzana ndi mmene akatakwewa angagwiritsire ntchito tekinoloji mu ntchito zawo, kukhwimitsa malamulo azokhudzana ndi zomangamanga, komanso kulimbikitsa ubale pakati pa boma ndi makampani omwe si aboma pokweza chitukuko cha dziko lino. Potseka msonkhanowu, mkulu wa bungwe la NCIC a engineer Gerard Khonje anati ndi okhutira ndi momwe msonkhanowo wayendera, ndipo anatali ndi chikhulupiriro kuti akatswiri anasonkhanawo agwiritsa ntchito bwino zokambirana zawo. Sitikudikira kuti tizakhalenso ndi conference ina kuti tiyang'ane kuti kodi tapanga chani. Ndi ifeyo tikuona kuti msonkhano umenewo ukhala wosiyana, komanso tapasa udindo anthu osiyanasiyana, mabungwe osiyanasiyana kuti agwire ntchito imeneyi. Ndi ifeyonso ngati bungwe la NCIC tizionesesa kuti zinthu zimenezozo zikuchitika. Ndipo mlendo olemekezeka ku msonkhanowu, Professor George Ofori omwe anachokera mdziko la United Kingdom anati dziko la Malawi lili ndi kuthekera komanga zinthu zamakono ndi zolimba. Iwo anati anali osangalala kuona kuti akuluakulu omwe amachita nawo msonkhanowu anali ndi mfundo zambiri zothandiza kusonyeza kuti ntchito yawo amayidziwa. Ndipo m'mawu awo a Olive Kabwataire ochokera mdziko la Uganda omwe ndi mkulu yemwe amayang'anira chigawo cha ku Africa pa nkhani ya zoona chilungamo pa ntchito ya zomangamanga yomwe imatchedwa kuti Coast Infrastructure Transparency Initiative in Africa pa chizungu, anati anali osangalala ndi mmene msonkhano wa masiku atatu wayendera, ndipo iwo anati chilungamo pa nkhani ya zomangamanga kuno ku Malawi ndi chotheka. Msonkhano wa masiku atatu unachitika pamutu oti kuchita zinthu mwamakono pofuna kukhala ndi ntchito za zomangamanga zopatsa chidwi, ndipo unabweretsa pamodzi akuluakulu ogwira ntchito za zomangamanga ku Malawi komwe kuno ndi ena mayiko akunja monga Ghana, Zambia, Tanzania, Uganda ndi mayiko ena. Kuchokera kuno ku Mangochi ndine Miriam Kaliza. Anthu amene ayambiranso kulandira ndalama za mtukula pa khomo awalangiza kuti agwiritse bwino ntchito ndalamazo kuti ziwathandize kutukula moyo wawo. Mlembi wamkulu mu unduna woona zoti pasamakhale kusiyana pakapakidwe ntchito pakati pa amuna ndi akazi, chitukuko ndi chisamaliro cha anthu, Dr. Northam Gala wayankhula izi pa mkhoti la mfumu Chimaliro m'boma la Tcholo pamene amadzaona momwe ntchitoyi yayambira. Naomi Kamyango walemba ripotili. Atayendera ntchitoyo zinadziwika kuti mabanja ena akukumana ndi mavuto pogwiritsa ntchito njira yolandira ndalama pa foni. Iwo anati kampani ya alama yomwe agwiritsa ntchito imatseka manambala a foni ngati ena akewo sakugula mayunitsi kwa kanthawi. Pamenepa mlembi wamkulu mu undunawu anapempha kampaniyi kuti isamatseke manambala awo pofuna kuti ntchitoyi iziyenda bwino. Palinso ma challenges ena amene alipo okhudzana ndi kulandira ndalama m'mafoni, monga anadandaula kuti nthawi zina chifukwa chokuti ndalama zoti azigulira airtime samakhala nazo pafupi zimapezeka kuti mwina awablokera, koma TNM ananena kuti kubloka kumeneku sikumakhudzana ndi ndalama za mtukula pa khomo, amathabe kumalandira ndalama za mtukula pa khomo. Koma tinapempha kuti komabe mutaganizira kuti mabeneficiary a mtukula pa khomo mutangowasira kuti masimu kadi awo asamablokedwe chifukwa amalandirapo mauthenga ofunikira, komanso kuti azichotsanso kandalama kaja kumakhalira kumaonjezera ma airtime malo moti athandizikire pa khomo zikhoza kukhala zovutirapo. Ndi TNM anatilimbitsa mtima kuti azimene zizi aziunika ndipo ayesetsa kuti anthu amenewa athandizidwe. Padakali pano mabanja oposa 14,000 ndiwo apindula ndi mtukula pa khomo ku Tcholo. Boma ndi lomwe likupereka ndalama zomwe ndi zoposa 4 billion kwacha pa chaka pa ntchitoyi boma la Tcholo. Padakali pano bwana mkubwa wa bomali a Hudson Kupanga ayamika boma kamba ka ntchitoyi. Kuno ku Tcholo mutati muonetsetse ndime yayikulu idapita kuma minda yati kandime kamene katsala nkochepa kandi kamene kokoso sikalimika ndi miyala ndi zigwembe
mutati muone tili program iji yobwezera ijeni chilengedwe. Program imeneyo tikuyesetsa kuno kuti kodi tione kuti kodi mvula izibweranso bwino. Tsono program ya social cash boma la ikale lili ngati kuti chipulumutso kuti anthu akutcholo aone pogwira. Ndi kutsimikizirani pano kuti anthu akutcholo akuona kogula sopo, akuona kuti aguleko mwina kena ndi kena kabudwa ka mwana ka skulu, aguleko mwina makope a mwana kudzera mu mtukula pakhomo. Ndi ineyo pempho langa ndi lakuti boma asasiye chifukwa anthu akupulumuka. Afales Maluwa ndi mmodzi mwa anthu omwe apindule ndi ntchitoyi ndipo akufotokoza momwe ndalamayi iwathandizire. Tikalandira tizatengapo pang'ono tikagule ngewa. Komanso tizapanga kuti tikhale nyumbani mwanayo. Maboma oposa 10 mdziko muno ndiwo apindule ndi ntchito ya mtukula pakhomo watsopanoyo yomwe ichitike kwa zaka zinayi. Naomi Kamuyango, MPC Tcholo. Munkhani za malonda, bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lapereka zigamulo 90 pa madandaulo omwe analandira okhudza makampani komanso sitolo zomwe sizimatsatira malamulo oyenera ochitira malonda. Mkulu wa bungweli a Lloyds Nkoma auza atolankhani mu mzinda wa Lilongwe kuti theka la madandaulo omwe analandira anali okhudza sugar yemwe ogula anadandaula kuti amagula mokwera mosiyana ndi mtengo ovomerezeka. Austin Fukula walemba lipoti limene akuwerenga Lonjezo Msodoka. Ankoma ati madandaulowa awatumiza ku ofesi ya mkulu wozenga milandu mboma kuti atsegulire milandu kampani zokhudzidwazi. Zina mwa kampanizi ndi ya AfriPlus Steel Malata yomwe akuti inalandira ndalama kuchokera kwa makasitomala ake omwe amafuna kugula malata koma kampaniyi sinapereke malatawo. Sitolo ya Chonchobe ayipeza yolakwa kamba kogulitsa shuga mtengo wokwera mu nyengo yomwe shuga nkasowa mdziko muno, ndipo Arosina Enterprises ndi Simama General Dealers awapeza olakwa kamba kosunga shuga osamagulitsa pomwe ogula amamufuna. Pali ina yoti ma commissioners athana nayo ngati nkhani ya company kugula company nzake. Naona ndithu ma application ya makampani angapo ifuna kugula inzake pamene popo ma commissioners akanapo transaction imodzi imene kampani ya Go Fresh imafuna kuti igule kampani inzake yopanga nkhuku ku Comforts ya Grena imene yataonikira ma commissioners aona kuti yayi zidati zatero ndiye kuti pamsika pokhala ngati kuti mpikisano usokonekera. Ankoma ati aka kakhala kotsiriza kuti azitumiza nkhani zotere ku ofesi ya mkulu wozenga milandu mboma kamba kuti bungwe lawo layamba kugwiritsa ntchito lamulo latsopano lomwe likupereka mphamvu ku bungwe la CFTC kuti lidzipereka chindapusa ndi zilango palokha. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati matiketi okwana 20,000 ndomwe igulitse pokonzekera masewero awo ndi timu ya Red Arrows mu mpikisano wa CAF Champions League pa 18 August pa bwalo la Bingo National mu mzinda wa Lilongwe. Praise Majawa walemba lipoti lomwe akuwerenga Norbert Jameson. Polankhula pa nsonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa timuyi a Albert Chigoga wati ntchito yogulitsa matikiti yayamba lachitatu ndipo pa tsiku la masewero sadzagulitsa. Matikitiwa akugulitsidwa m'madera okwana 15 a mu mzinda wa Lilongwe komanso pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Mtengo wa tikiti imodzi ndi 5,000 kwacha, pomwe yaku VIP ikugulitsidwa pa 20,000 kwacha. Pali zinthu zina zimene timapanga ngati analysis yathu komanso ndi timu imene tifuna kukumana nayo. Ndikudziwa kuti game ya CAF ndi game ya CAF so timakhala yochepa komanso kuti timu imene tikukumana nayo komano inu mukudziwa kuti game imene timamenya ndi TP Mazembe. Pokhala TP Mazembe timu imene ili yodziwika kwambiri muno mu Africa inabweretsa chidwi kwambiri pakati pa Malawi kuti adzaonere game imeneyo. MPC ndiyomwe yapatsidwa chilolezo choonetsa masewero wa mdziko muno. Masewero omaliza a timu ya Bullets mu mpikisanowu omwe anaseweredwa pa bwalo la Bingo ndi timu ya TP Mazembe anatulutsa ndalama zokwana 87 million kwacha. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake.
lero ndi tsiku lomaliza la msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress. Padakali pano maudindo akuluakulu asankhidwa kale. Mtsogoleri wa dziko lino President Chakwera watuma wachiwiri wawo Dr. Michael Usi kuti akawayimirire kumwambo wolumbiritsa mtsogoleri wa dziko la Rwanda Paul Kagame. Ndipo banki yayikulu pa dziko lonse yavomereza zopereka ndalama zoposa 122 biliyoni kwacha zoti boma la Malawi lipitirizire gawo lachiwiri lokhazikitsa ntchito yofalitsa mauthenga kudzera m'njira ya makono ya digital. Pezani zambiri pa mpc.mw, MPC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Yvonne Tamanda Poya, mmawa wopambana.